Vraiment, lan yiide piiji ka réseaux sociaux ɗoo ko woni lan sunnude, moƴƴa non kadi. Mawɓe men wonɓe Fuuta Jalon, mawɓe men imamɓe, sage e ko ustaas kaa ko sage ɓe. Duwaaɓe wallugol en. Yaa inna Mamadi Doumbouya, respecte konngol maa ngol ko wonuɗoɗaa 5 septembre 2021. Mais on yii Mamadi Doumbouya immini délégation, yahi haa ka Foore. Foore, sage ɓe Foore ɓen, ɓe inni ɓe faalaaka Doumbouya hannde, ɓe faalaaka mo hannde, ɓe faalaaka mo janngo, ɓe faalaaka mo faɗɗi janngo. Kala wonɗo candidat fii Mamadi Doumbouya o, gouvernuɗo o gouvernement Mamadi Doumbouya o, ɓe soutenata on tigi. Enen non jooni, mawɓe men ɓen, gila Mamadi Doumbouya ari hakkunde mon e Alla, ko fulɓe njelo Mamadi Doumbouya wari ka l'Axe, hakkunde mon e Alla. Ko neeniraaɓe men njelo viola, ko banndiraaɓe men njelo viola, ko ɓiɓɓe fulɓe njelo wara, gila Mamadi Doumbouya ari, justice alaa. Ɓee mawɓe non no yalta ka réseaux sociaux ji ɗo, wo kamɓe wo ka réseaux sociaux jooni ko yennugol tun woni ka réseaux sociaux. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Est-ce que ko ɗum woni golle mawɗo Fuuta? Yaagol hiɓe innude ɗo wo kamɓe si réseaux sociaux udditaama jooni, ko yimɓe yennoore tun yennoore. Onon waawata immagol heɓon courage yahon haalana Mamadi Doumbouya yo accu wargol ɓiɓɓe fulɓe ni. Hakkunde mon e Alla, on juulii pooma, on yon anndi ñande goo so on waalii on maayay, ɓe tagga fure mon e gatal maa e perkaani dane, ɓe yaha ɓe suura on. Onon waawataa heɓugol courage inno Mamadi Doumbouya. Fulɓe, ɓiɓɓe fulɓe ko wonɗon warde kon ni, acciree ni jooni. On waawataa heɓugol on courage. Yo onon golle mon ɗen jooni ko argol ka réseaux sociaux ɗo. Aragol attaque yimɓe wonɓe wowlugol, fulɓe wonɓe wowlugol ka réseaux sociaux. Awa mi haalana on huunde wootere mawɓe. Mi haalana on huunde wootere. Mi juynay kadi jooni vidéo ko wowluɗon ko. Mi haalana on huunde wootere. Si réseaux sociaux alano e nder o aduna la hannde, Malien ɓe ɓen raɗotaako no Français ɓen Mali. Burkina Faso, Burkinabé ɓen raɗotaako no Français ɓen. Niger, ɓe raɗotaako no Français ɓen. Ko o réseaux sociaux woni plus information e nder aduna lan fow hannde. E nder aduna lan fow hannde, hay gooto ndaarata hannde kadi télévision. Parce que télévision ji ɗin fow e nder aduna lan fow, c'est manipulé par l'État en place. Ɓe fermi radio ji ɗin Lagine. Foniké Menguè no nanga, Billo Bah anndaa ka woni, Foniké Menguè anndaa ka woni. Hakkunde mon e Alla. Yo anndi le ko Mamadi Doumbouya waɗi ɗum. On hiile ɗum ka réseaux sociaux. On wowlaali hay fuy. Mamadi Doumbouya kadi immike ɗo, ko takko Mamadi Doumbouya won ɗon. O yahi o wari Sadiba Coulibaly. On immaaki, on waɗaali déclaration hay fus. Ko ɓe ƴetti kadi Sadiba, même si Sadiba hari ko criminel jooni. Mais façon no ɓe wariri Sadiba Coulibaly non, Sadiba Coulibaly ne mérite pas l'assassinat comme ça. Parce que il était dans l'armée. C'était un haut cadre de l'armée. Mais comme janfa yaadataake laakara, ko janfiɗaa goɗɗo o, Alla no waawi yiltutugol e ma. O yiino nde ñande ko Sadiba Coulibaly yawnoo ka Cellou Dalein. Grenade jelo o joginoo, pistolet jelo o joginoo. Onon non mawɓe, on arii ɗo yon takko Mamadi Doumbouya ka présidence, yo ñaamude, yo mari oto, yo mari jawdi, kala ko faalɗon fewndo ɗo. Ɓiɓɓe fulɓe ko wona wareede kon Lagine, hakkunde mon e Alla e hoore ko juuloton kon, on yahii Makka. On innay haa hannde, onon on waawataa heɓugol courage, yaw haalano Mamadi Doumbouya. Promesse ko waɗi 5 septembre kon yo respecte, o yo organise élection. O accita ɓe yimɓe wonɓe ka kaso. Ko honto Foniké Menguè woni? Ko honto Billo Bah woni? Ko argol ɗo inno, wo réseaux sociaux, menen yimɓe ɓen no yaltude ka réseaux sociaux ɗo. Et puis ɗum kadi nde on wola ɗum, ko leñol fulɓe ɓen won ɗon attaquegol. Ati maninkaɓe no waɗde réseaux sociaux ɗo wola. Ɗe sosoɓe no wolde réseaux sociaux ɗo. Mais son ari ɗo, on woli ɗo ko ɓiɓɓe fulɓe ɓen won ɗon attaquegol o, men accu wolugol e réseaux sociaux. Menen kala pullo mo soutena Cellou Dalein ɗo. Wallaay, billaay, tallaay. Kala mawɗo mo teddina hoore mo wo, son añi Cellou Dalein, añe mo. Mais terte men, men waɗa combat ji amen ka réseaux sociaux. No men déstabilisa Doumbouya. Hay gooto e mon, hakkunde mo Alla, ko ñande Alla tagunoo deftere. Hari réseaux sociaux Alla no winndunoo Facebook ka nder deftere. Est-ce que Dieu avait écrit ça dans le Coran? Quand Dieu a créé le Coran là, est-ce que Dieu avait mentionné Facebook dedans? Facebook, ça fait combien d'années depuis que Facebook a été créé? Accee argol ɗoo woola piiji. Si on mari courage, si on hula Alla, ƴettee courage mon on, yahan haalno Mamadi Doumbouya yo organise élection. Kassory no soka duuɓi 3 ni, les Kassory sont en prison sans preuve d'accusation. Ko ɗun innetee aaden diina l'islam, wooloowo goonga. Hara naa o imam ɗoo kadi yawɗo ɗoo haa zéro kure. Yahi waɗugol hoore makko wo ko prêtre jo jooni. Ati hay naa o imam. Soi-disant premier imam de la grande mosquée, maintenant il fait la politique. A landoto mo tun parce que ɓiɗɗo makko on, Mamadi Doumbouya no ƴetti mo, itti Bobodi, jonni place Bobodi on ɓiɗɗo makko, Sogi Pes. Liƴƴi kala ko yiyetee Lagine hannde ko ɓiɗɗo o premier imam grande mosquée, ko ɓiɗɗo makko on jogii on contrat. Ko on immata ɗoo wo argol waɗa paix. Quelle paix? Est-ce que la Guinée, est-ce que nous sommes en guerre? Est-ce qu'il y a des rebelles en Guinée? Est-ce qu'il y a des terroristes en Guinée? Jente o vidéo ɓee mawɓe ɗoo. Mi torike e nder Fuuta Jalon fof, onon mawɓe. Ko mi leñol pullo, pullo 100%, mi arataa ɗoo mi attaque e mon. Mais goonga, goonga ko mi wolanta on ɗoo ko. Si on faalaaka nanugol ɗum, min mi aray ɗoo mi wolana on ɗum. Ati min, lan hersa guy, lan hula Alla, lan hersa kadi. Mawɓe teddinɓe wano mon, mi arataa ɗoo mi attaque e mon. Mais huunde wootere woni on wolande. Si on wallataa men no Sellu hendiron nguu laamu, tertee men, men yalta ka réseaux sociaux. Réseaux sociaux windaaki e deftere hannde. Gila Alla tagi deftere Alqur'aana, haa hannde Alla hari waɗaali innde réseaux sociaux e nder deftere. Yo on ara ɗoo inna, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Ɓiɓɓe fulɓe no wara yeeso mo ñande o ñande. Si ɓiɗɗo pullo waraama Lagine, ko bareeru wara, ko nagge hirsa, ko nagge wara ne. Hakkunde mon Alla, est-ce que ɗum no windi ka diina l'islam, yo onon on ar wolon fii Alla, wolon réseaux sociaux? C'est-à-dire ndi leydi no yurmi quoi, leñol pullo no yurmi. Leñol pullo no yurmi, ɓiɓɓe fulɓe no wareede yeeso on. Ɓatti on ɓatti takko Mamadi Doumbouya e ñaamude fewndo ɗoo. Ɓiɓɓe ɓeya ɓen si waraama onon, ça ne vous dit rien. Ndara on e laawol. Gila Mamadi Doumbouya ari, hakkunde mon e Alla, on ɓatti si on woli fii réseaux sociaux, yo on jogii téléphone, on ndaray réseaux sociaux. On yaali ɓiɓɓe fulɓe ko wona wareede ka l'axe ɗoo ko ñande o ñande. Sinnaama manifestation tun ko ɓe naatata haa ka cuuɗi fulɓe ɓen ɓe wara ɓe. Hakkunde mon Alla, o kaftaane mon dane ko watti ɗon ko hakkunde mon Alla ko wonɗon wolde ka micro ɗoo. On yaali ɓiɓɓe fulɓe no ware Lagine. Gila wonɗon takko Doumbouya. On heɓataa courage wolanon Doumbouya. Hino ɗoo kadi, ka Maninka ɓen. Ka Maninka ɓen. Ka Maninka ɓen. Le représentant des Donzo. O inni wo kanko alanaa candidature Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya yo respecte konngol makko ngol. Onon on waawataa heɓugol on courage, leñol pullo. Onon waawataa heɓugol on courage Fuuta Jalon. Wolangol Mamadi Doumbouya. Ɓiɓɓe fulɓe si waraama onon, yo on arde torano Mamadi Doumbouya Alla. Hee. Ko Mamadi Doumbouya ittata sadaka o, sadaka mo laaɓaa o, Alla jaɓataa on sadaka. Alla jaɓataa sadaka mo laaɓaa. Mamadi Doumbouya si no faalaa o hirsa e nayi, 4 millions de bœufs. Alla jaɓataa sadaka Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya ko ƴettuɗo deftere huɗi hakkunde mon Alla, yo on anndi ɗum. Mamadi Doumbouya ƴetti deftere o huɗike. Fow no reeni ɗum, o ƴetti deftere o huɗi. O inni kanko, Mamadi Doumbouya, hay wonɗo e ka gouvernement makko wonataa candidat. On yaali ɗum, ko réseaux sociaux ko yimɓe ɓen wolata ɗoo, ko dénonça mal gouvernance on, ko ɗum arata on innon ɗoo, yimɓe ɓen yo accu wolugol ka réseaux sociaux. Menen, leñol pullo, Fuuta Jalon fof, min, fulɓe men fof no teddini on. Jooɗee miijite ɗon seeɗa, leñol mon ngol yo ɓurano on leñol goɗɗo goo. On yii kamɓe no ɓe wonirno. Hay Mamadi Doumbouya wari ɗoo 1 million de Guinéens, ma 1 million hara ko Maninka, 1 million de Malinké. Ɓen nay kadi ɓe Mamadi Doumbouya ɓe jokki. Onon alaa idée ɗum. Ƴettugol Jallo Teli haa ka wonɗen ɗoo, ko fulɓe njelo wara Lagine. Ko hombo e pullo heɓi justice haa hannde? O histoire ɗoo 28 septembre, ko organisano ko ƴettugol no junngo ngon waɗa e Cellou Dalein. Fow laaɓi. Honno goɗɗo condamnete 15 ans de prison, crime contre l'humanité, Tumba? Ɓati ko maninkaajo, mi haalanno, ɓe udditana mo parti politique, yo sottude Doumbouya. Ɓe ƴettoya mo kadi, ɓe naada mo e nder armée. Onon yo reeni ɗum fow, on suusataa wolugol. Ko ɓe ɓiɓɓe fulɓe arooɓe ɗoo wola ka réseaux sociaux. Ko menen ara ton inno ɗoo wo, ko hombo men woni e yennude ka réseaux sociaux? Wolangol goɗɗo goonga, ko ɗum woni yennoore? On yii fulɓe no yenna ka réseaux sociaux ɗoo? Ko homɓe woni e yennude ɗoo? O artiste yo yaltin ɗo musique ɗo, o yenni yimɓe ɓen fof, on waaway linnugol, on haɗino ɗon mo waajo ɗon mo. Jente ɗo na, mi jenti o vidéo, billahi hoore an nden muusi lan. Enen Fulɓe han jooni en waawataa hiɗugol leñol men. Ko honɗun waɗi? Ko honɗun heɓi leñol Pullo? Onon waawataa hiɗugol leñol mon fii laamu. Ka si Sellu laamike, ɗun ko honɗun waɗata on? Yo on jooɗi tun yo monani Sellu. Bah Oury woletaake. Psychopathe intellectuel, délinquant intellectuel Bah Oury woletaake. On yi'i vidéo Bah Oury on ɗo, Tan Dadis ko wolaynoo kon ka. En jentoto ɓee mawɓe ɗo, ko 3 minutes, 5 minutes mi juwinta ɓe ɗo. Kadi si a ndaari ɗum a monoto. Ko honɗum ɓee mawɓe arata ɗo wolugol fii diina l'islam e réseaux sociaux? Hein? Jente. Woɗɗintina ɓe yurmeende Allah kala fiyande. Jente, naam. Ene ɗum ɗo hara ko wonaa waɗireede. Ko fii yo moƴƴu kaa ko yo bonu? Pellet ko fii yo bonu. Sabu fii honɗum? Si tawii ko wi'aa julɗo on, si tawii a waajike mo e tawnde yimɓe ɓen, hara a hersinii mo. Ko ɗum Nulaaɗo maaki ɓen. Si a waajike julɗo e tawnde. On nanii wo julɗo si waajike goɗɗo yeeso jamaa wo hara o hersinii mo. E Allah lanɗo. Lanndane lan ɓee mawɓe jooni ko fii honɗum, ko fii honɗum justice yaltinaa? Ko fii honɗum justice yaltinaa? Nde justice no waɗee libre, transparent. Histoire de 28 septembre, la Guinée ɗo, na yeeso fof ɓe waɗi procès on. Nanii mawɓe no inna ɗo. Wo diina l'islam no inni, wo sa wolani goonga yeeso goɗɗo, yeeso jamaa hara hersini mo. E Allah, e mawɓe, kori accee, hulee Allah seeɗa. Hakkunde mon e Allah ko honto justice copiya, na e nder justice sariya ko honto ƴetta waɗa jooni e anglais, e français, espagnol, arabe, e aduna Allah on fof. Ka nder deftere justice ƴetta waɗa e nder aduna Allah on fof. Justice ñaawoore nde no waɗe, ñaawoore ko suuɗe. Wo goɗɗo ƴettoowo e diina l'islam, wolana goɗɗo goonga yeeso jamaa wo hara hersini mo. E Allah, e Allah, e leñol pullo. Ko honto ɗum windi e deftere hakkunde mon e Allah? Ko honto justice créa, naɓa, asile politique ko e nder deftere iwi? So yiɓe portoɓe no inande asile politique, humanitaria, suicidaire, ɗum fof ko e nder deftere. Médecine, hôpital, ɗum fof ko e nder deftere ƴetta, yaltina, copiya. O justice ko e nder deftere ƴetta kadi. Men jannga, men jannga Alqur'aana ha. Men yeru ko men janngi kon no ka hoore ɗo. Ɗum fof ko e nder deftere ƴetta. Yo noddugol Mamadi Doumbouya yeeso jamaa o, anndintana mo fenaande makko nden, no ɗum duwaaka waɗde. Ko hertingol Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya ko bandiiru. Mamadi Doumbouya ten délinquant ko bandiiru. Men yennay ɗo Mamadi Doumbouya, men yennataa mawɓe makko ɓen. Innugol goɗɗo bandit délinquant ko e français. Ɗum naɓataa goɗɗo e kaso. Hay leyɗo Porto ɗo, yimɓe bantike Emmanuel Macron ɗo. Ɓe bugike Sarkozy farin. Nicolas e oya, e honno, François Hollande o bugaama kadi farin. Goɗɗo sokaama fii ɗum. Goɗɗo sokaama ɗum fii ɗum. Yo mo hollon ɗo ka goɗɗo woni innude Emmanuel Macron, vous êtes un menteur. Yo mo hollon on vidéo ɗo. Emmanuel Macron innuno soori ɓen yo nangu mo. Accee ɗum. Mi torike on fii Allah e hoto Annabiijo. Hulee Allah seeɗa. Hulee Allah seeɗa. Hiñi hiɗon leñol mon. Hulee Allah seeɗa. Ko honto ɗum windi e deftere wo sa wolani goonga makko ba? Yeeso jamaa on fof wora hersini mo. Mamadi Doumbouya e o gouvernement ɗo, ko yimɓe bandiiji no ari ƴetti pinka wari yimɓe. 5 septembre wari leñ, gila Mamadi Doumbouya ari hannde ko ɓiɓɓe fulɓe njelo wara ka lati. On udditata hunduko mon ko innon ɗon justice yo jonne. Mais yon waawi argol wola ɗo fii Facebook. Ɗum hon, Facebook ko honto e windi e deftere? Gila Allah tagi deftere, Facebook no winda e ɗum? Jente nan. No enen fulɓe, billahi mi anndaa honɗum waɗi. Est-ce que ɗum ko golle maɓɓe non, argol wola fii Facebook e réseaux sociaux? So on faalaa wolugol fii Facebook e réseaux sociaux, wolane Mamadi Doumbouya yo feewu. Galle Cellou Dalein no liɓaa. Yimɓe no wara fii se compte fii Cellou Dalein. Cellou Dalein no gañi élection nde laaɓi tati. Cellou Dalein si naa neɗɗo hiɗunno ɗum la Guinée, vrai démocrate jo. Hanani no ko guerre civile wonɗen la Guinée. Combien de fois Cellou Dalein no évitude guerre civile? On alaa idée ɗum? Onon alaa idée ɗum? Yo kargol wolana men ɗo wo wolangol goonga e goɗɗo yeeso jama hara hersini mo e nder diina l'islam. Hollee lan honto nden, honto ɗum windi e nder deftere. Hollee lan chapitre hombo ɗum windi e nder deftere. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. Allahu akbar. Allahu akbar. He, no, ɓe no añi Sellu Dalen. Hii! Onon waawata wolande Mamadi Dumbuya goonga. O yahi ka Maninkaɓe. Maninkaɓe on, Mamadi Dumbuya le ko Maninkaajo. Maninkaɓe ɓen soutenaa mo. O yahi ka Foore, ɓen ni ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no kaso. Ɓe arata ɓe négocier. Ko woli kon 5 septembre yo respectu. Onon mawɓe Fuuta Jalon, on waawata heɓugol on courage wolanon ɗum. Ɓiɓɓe Fulɓe no wareede, on waawata innugol déplace ɗon. Wo goɗɗo no duwa déplace ɗo yaha hiida e ɗi bandiiji. Déplace o yaha inna Mamadi Dumbuya, ɓiɓɓe Fulɓe no wara. Na kanko soodi pinka 280 millions de dollars. Mamadi Dumbuya gira ari 5 septembre. Ƴetti soodi pinka fii wargol Fulɓe. Fii wargol Fulɓe, ɓatti si manifestation waɗi Lagine ko leñol Pullo tun warete. Donc ɗen pinkaaje fof ko fii leñol Pullo soodiri fii wargol Fulɓe men. 280 millions de dollars. En 3 ans, armement ko CNRD soodi ko. On alaa idée ɗum, on alaa wolude. On alaa wolude ɗum ɗon. So on waawataa wallugol men hoore combat men on, jokkee diina l'islam on. Ko onon janngi Alqur'aana, ko onon anndi honno laakara fewndi, ko onon anndi honno programme laakara woniri, ko onon janngi deftere, ko onon firi deftere. Mais aree accugol wolana men ɗoo piiji ko a winndaaki e nder deftere. Accee argol ɗoo sutena ɓee leñol goo fii accon leñol mon. Ɓe holli en ko fii leñol ɓe jokkiri Sellu. Sellu Dalen waɗaa hay fus. Air Guinée. Air Guinée, Mamadi Doumbouya na goɗɗo votani mo wawataa ñaawude. Ko ɗum minnuno procès 28 septembre. Il n'avait pas le droit de juger le problème là. Parce qu'il a assassiné des gens. Mamadi Doumbouya, si on avait des vrais magistrats aujourd'hui, ɓe wonɓe yaltude ka réseaux sociaux ɗo, ke soutenir Mamadi Doumbouya là. Si la Cour constitutionnelle était vraiment libre, indépendante là, ce n'était pas ethnicisé là, il n'y a que des Malinké là-bas, ou la Cour suprême là. On devrait convoquer toutes les mêmes Amara, Ousmane Gawal. On devrait convoquer toutes les personnes qui sont en train de pousser Mamadi Doumbouya dans l'erreur. On devrait les convoquer, les juger, les arrêter. Et la Cour constitutionnelle et la Cour suprême devraient se prononcer, dire Mamadi Doumbouya, tu avais prêté serment ici, là. Il faut respecter ta parole. Mais comme nous sommes dans un pays des bandits, des délinquants, kono arata wolana men ɗo yimɓe acci wolgol e réseaux sociaux, yennon, ko hombo woni yennude hombo e réseaux sociaux? Mamadi Doumbouya no ittude wonki, no windi e deftere ka goɗɗo arata wara goɗɗo ƴetta laamu. C'est écrit dans le Coran qu'il faut te lever, tu vas aller tuer les gens, tu ramasses, tu prends, tu braques un pays, tu prends le pouvoir. Ɗum no windi e deftere. Mawɓe, si men leñol pullo teddino, teddine hoore mum. Men hulata hay gooto ɗo, men hulata hay gooto, sina Alla taguɗo leydi ndin e kammu ngun men hulata. Ɗum non kala wonɗo ɗo woni mo mawɗo Fuuta wo, son araali ɗo, son sutenata men e hoore combat ko men woni kon, terte men fii Alla e hoto Annabiijo. Menen ko si ko fii Sellu Dalen warata men, yo waru men. Si ko fii Sellu Dalen warata men, yo waru men, ko men prêt. Ko waɗata wo, si ko fii Sellu Dalen warata men Lagine, acce wara men. Problème o alaa. Si men maayi, woɓɓe goo kadi maayoyay. Ko honɗum woni ɗum? Ɓiɓɓe Fulɓe no wareede, on alaa wolde ɗum ko fii Facebook woloto. Yimɓe no yewtude e Facebook. Ɗum no ndaari mo ko ba iwɗo Fuuta, jannguɗo Alqur'aana. So mari courage, haɗi yaw inno Mamadi Doumbouya. Ɗum wono no wolirɗon ka vidéo mon, déplace ɗo yaw yiɗo makko. Accu wargol ɓe Guinéenɓe, ɓiɓɓe Fulɓe, Fulɓe. Ɓe Fulɓe, ɓiɓɓe Fulɓe ɓe wonɗon ittude wonki mum ko Guinéenɓe ni. Accee wargol leñol pullo, acciree ni jooni. On heɓataa e on courage. Ko argol ɗo wolana men fii Facebook. Ko honde Facebook yalti? Facebook no winda e deftere? Ko honto Facebook winda e deftere hakkunde mo e Allah? Facebook no winda e deftere? Jente na. Wo hersingol goɗɗo e yeeso jama, wo ɗum, wo sa waajike o. Mamadi Doumbouya no nana waajoode? Mamadi Doumbouya no nana waajo? Mamadi Doumbouya no nana waajo hakkunde mon e Allah, na yeeso mon ɓe nangi Fonike Mange, na yeeso mon ɓe wari Sadiba Coulibaly, na yeeso mon ɓe liɓi galle Cellou Dalein, na yeeso mon ɓe woni e fellude 57 morts. Hein? 57 morts, na yeeso mon, on alaa idée ɗum ka réseaux sociaux. So on woli fii réseaux sociaux, onon tigi yo ndaarude awa réseaux sociaux. Ma ɗum, e nder l'islam, alaa ka windi on ar wolano men ɗo fii réseaux sociaux. Maninkaaɓe ɓen, Mamadi Doumbouya inni ko maninkaajo, ɓe inni ɓe hiɗaa mo. E Allah lanɗo. Enen Fulɓe ko honɗum nangi en? Mokko ba men yalta ɗo o inna wo hersingol. Mamadi Doumbouya ko tagaaɗo. Mamadi Doumbouya, c'est un être humain. Mamadi Doumbouya, c'est un criminel. C'est un délinquant, c'est un voyou. Hono goɗɗo wa Mamadi Doumbouya, on peut conseiller Mamadi Doumbouya. Quelqu'un qui a braqué une nation, plus de 300 et quelques morts. Hein? Il est venu enlever Alpha Condé qui était légitime. Malgré que les élections, c'était des mascarades électorales. Mais c'est pas grave. Mais Alpha Condé était plus légitime que Mamadi Doumbouya. On ƴetta mbu armement, o adda des snipers, o yoɓa ɓe des millions, millions de dollars. Ils viennent tuer des Guinéens. Ko leñol Pullo kadi yaltata hannde. E hoore ko waɗi ka Foore ɗo kon fof hiɓe reeni. Ɓen ni ɓe faalaaka Doumbouya ka Foore. Maninka ɓen ni faalaaka mo. Hein? Enen Fulɓe, non. Jente ɗo nan. O vidéo monini la haa hoore hannde no muusude la hakkunde Allah. Ya goɗɗo no waawi yaade ka Mamadi Doumbouya yewto mo goɗɗo. Ha, nani ko ɓe mawɓe wolta. Goɗɗo no honto feƴƴata naatugol. Wi pont 8 novembre taw. Ko honto feƴƴata? Onon du so ronki yaadugol hiida e Mamadi Doumbouya, wolana mo goonga. Ko nde laabi jelu wonɗo yiide Mamadi Doumbouya e nder yontere, ma nder lewru? Hi? Onon so mari on courage, saɗi yan haalano Mamadi Doumbouya. Ko woni e waɗde Lagine ko moƴƴa, o ari o bonni leydi ndi. O wujji mbuuɗi Lagine ɗin fof, ɓe wujje to tem, leñol Maninka tun woni e wujjude mbuuɗi Lagine. No darnude kooreeji partout. Kassory no e kaso. Woɓɓe no Cellou no raɗa. Sidya no Côte d'Ivoire. Ɗum fof on alaa haalugol. Ko argol ɗo inno ɗo réseaux sociaux. Mi torike Allah, fii Allah hottan nabiijo, terte men, men waɗa combat men amen, fii Cellou, men jokka e Cellou haa feñalta ka tableau. Cellou le ma laamoo Lagine si Lagine ɓutta. Ɗum ɗon son faala on nanay, son faala ta nanu. Lagine si ɓutta e ma Cellou Dalein wona président. Parce que trop c'est trop. Trop c'est trop. Son alaa ko koro men, accite men, men combat men amen on. Nani mawɓe ko wolata, wo on tigi yo déplace o yaha hiida e Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya no goɗɗo no waawi hiidude e ndu bandiiru. Himo huluta ɓe fellu mo. 20 heures si yewti Lagine fewndo ɗo, tank ji ɗi mo joƴƴini Donka, Domino, partout, partout, char de combat ji no joƴƴina, han 36. Nder Lagine Conakry fof, char de combat ji no joƴƴina. 280 millions de dollars, Mamadi soodi armement. Gila o ari o wari yimɓe, o ƴetti laamu ngu. 280 millions de dollars. Mamadi, ben makko ko pétrolier ayno, ko honto itti ɗin mbuuɗi? Na mbuuɗi Lagine? Jente ɗo. C'est-à-dire o vidéo no muusinde lan e hoore nden, billahi. Wo ko yennugol e sabotogol. He, Allahu akbar. He. Woɗɗintina ɓe yurmeende Allah, kalifiya ɓe. Nane, nane. Nane, nane, hakkunde mo Allah. Wo non ko mawɓe men. Pellet ko fii yo bon. Sabu fii honɗum? Si tawii ko wi'aa, julɗo on, si tawii a waajike mo, e tawnde yimɓe ɓen ko He, wo sa waajike julɗo e tawnde yimɓe ɓen wo hersinii mo. Ko honto ɗum windi e deftere? Wolane men on suratul. Wolane men suratul on fii Allah. Hey. Si tawi non a waajike mo hakkunde mon, He. ko woni waajib. Allahu akbar. Jooni a yi'ay goɗɗo hay si himo falji e yi'ande ma. Jooni yahu ka makko yewtoɗaa mo himo falji. So o moƴƴinii faljere makko nden, alhamdulillah. So o moƴƴinaali nde, ma alay. Kono ko yaa saakito. Si tawii faljere makko nden, ko yimɓe tato maa yimɓe nayo, maa ka o wannoo nde ɗon, ko ɗon tun nde anndaa, jooni aduna on fow anndii fii mayre. Tawa oo ɗaa hino yenna oo ɗaa, oo ɗaa hino yenna oo ɗaa. Ndaaree waajuuji ko woni feƴƴude hannde ka réseaux sociaux. Ndaaree, ko wonde fii réseaux sociaux. Ko sabotinirgol oo ɗaa jamaa no sabota oo ɗaa, oo ɗaa hino sabota oo ɗaa, oo ɗaa no yenna oo ɗaa, oo ɗaa no huɗa oo ɗaa, oo ɗaa hino wowla piiji ɗi tawata moko baa faalataake nanude. Ɓay hannde. Wo haalaaji ɗi moko baa faalaaka nande. Moko baa hombo mo faalaaka nangol goonga? Ko moko baa hombo woni faalaaka nanugol goonga ko winde e diina l'islam hakkunde mo e Allah? Ko moko baa hombo añata goonga ko windi e nder deftere e diina l'islam? On yi'a hannde moko baa no salo kan goonga? Ko Lagine tun yiyeten ɗum. Moko baa salo goonga, wolugol goonga, ati ɓe ndarude intérêt personnel maɓɓe on. Ɓiɓɓe fulɓe no wareede, no kanseede. Magasinji fulɓe no bonne, jawdi maɓɓe no bonira ni. Ko Lagine. Eh? Enen na en Gine, ka pullo wara wo ko nagge wara. Gertogal hirsa. La, no, ɗum no yurmi quoi. Yurmi, billahi. Mi o vidéo hoore hannde muusuta lan. Onon heɓata courage, jooni on e ni yawgol ka Mamadi Doumbouya waajo mo. O haɗi, ko non woni takko Mamadi Doumbouya. Haɗi yaw inno mo ko nangu Kassory en ko himo accutu Kassory en. Ko bonni galle Cellou Dalein yo yoɓutu galle Cellou Dalein, yo ɓe dédommage Cellou Dalein. Haɗi non mo yo noddu leader ɓe ɓen fof. O inno no na candidat 5 septembre, 5 septembre wonta candidat. Ka, hay charte ko windi kon, l'article 46 et 8, 37 et 77, ɗum fof o fenani yimɓe ɓen. Ka, ko honɗum Mamadi Doumbouya respecti? Ko hombo woni waajaaki Mamadi Doumbouya? O yalti ɗo, inni o, s'il est nécessaire qu'il va faire le sale boulot. Ko honɗum innete sale boulot e pulal? Muraadu kaanudu ka. Wo goɗɗo nanay ka réseaux sociaux, yimɓe no vraiment, no leñol pullo ɗum no yurmi. Jente ɗo, sadi mi faalaaka jentagol hay ko lutti ko. Mi sikki buy e mon yi'o vidéo ka. Honɗum nangi leñol pullo? Onon wata yiɗugol leñol mon. Honno goɗɗo añirta leñol mum? Fii laamu. Laamu ko goɗɗo accata maaya. Jawdi ko goɗɗo accata maaya, darnay kooreeɗo haa ka nder kammu. Silvio Berlusconi, Italie ɗo, ko milliards jelu acci? Plus de 7 milliards, 7 milliards 800 millions d'euros. O naɓori mbuɗɗi. Hande hino ɗo Italie, hay gooto alaa wolde fii makko. Hay gooto alaa wolde fii Berlusconi. Berlusconi ko woni Italie ɗo, combien de fois? Trois fois premier ministre. Ko yimɓe jelu Berlusconi naadi golle Italie ɗo? Plus de 20 et quelques millions Italiens ko gondanayno Silvio Berlusconi. Hande o waalike o maayi. Hay gooto wolataa innde makko. Politicien ɓe jokkunoo mo fof, personne ne parle de Silvio Berlusconi aujourd'hui. Avec tout l'argent qu'il a eu en Italie, depuis qu'il est mort là, personne ne parle de lui. Ça, c'est quoi? Goɗɗo maayi e naɓera jawdi. Mamadi Doumbouya no ari wari Guinéen ɓe yon innude ɗo o haɗi an waajo ɗon mo. Maninka ɓe ñayi haalani mo, wota wonu candidat. Ɓe soutenaa mo. Forêt on woli. Ko honɗum coordinateur haali pulal, Fuuta Jalon, onon wata heɓude go on courage, wolano Mamadi Doumbouya goonga. Ɓeya wolani mo ɗum, o yahi o wari ɓe. O wari Maninka ɓe. Sage Donso John, Donso John Kankan, inni wo tawaaka candidature Mamadi Doumbouya. Yo respectu konngol makko ngol. Onon wata heɓude on courage wolano Mamadi Doumbouya. Wargol ɗo innogol yimɓe yo wolugol Facebook. Facebook no windi e deftere. Ko honde Facebook yalti? Ko honde Facebook yalti? Hakkunde mo ala, ko honde Facebook yalti? Jente ɗo kadi Bawuri. Avant, CNRD, Bawuri ko wolayno kon. No, la Guinée, ndi leydi siwa feewu. Wonno goɗɗo yirta goonga, suusa wolugol goonga. Écoutez Bawuri à l'époque, hein. Ça, c'est Bawuri au temps de CNDD, de Dadis. Comment Bawuri était démocrate. Écoutez, ndaare ɗo Bawuri, ɓiɗɗo pullo. Les populations guinéennes étaient disposées à descendre dans la rue pour manifester. Écoutez, hein, jente ɗo awa Bawuri. Contre l'orientation dictatoriale de leur politique actuelle. Le carême était un élément qui avait fait qu'on avait reporté à la fin du carême toute manifestation politique d'envergure. Donc, je crois que de ce point de vue, les populations sont suffisamment prêtes. Les populations savent que c'est l'avenir du pays qui est en jeu. Et de plus en plus, au-delà même de questions politiques, les populations sont convaincues que le pays est en danger. C'est la raison pour laquelle beaucoup d'entre eux ont décidé de manifester d'une manière ou d'une autre leur opposition Jente ɗo Bawuri à l'époque, le démocrate Bawuri. En le manifestant à l'intérieur du pays et à Conakry. Lundi 28 septembre 2009, 51e anniversaire du référendum du 28 septembre 58, ce sera aussi un autre référendum pour dire non au CNDD, non à la dictature, oui à la démocratie, oui à la liberté, oui à l'unité du peuple guinéen. Et je crois que de ce point de vue, nous sommes tous dans le même bateau et nous vous convions de sensibiliser les uns et les autres. Excusez-moi, on dit jamais aux journalistes de sensibiliser, de faire entendre la voix de la raison et d'exprimer ce que ressent une très grande majorité de nos compatriotes qui veulent manifester demain pacifiquement pour montrer et exprimer ouvertement la souveraineté populaire. Et pourquoi cela ? Parce que nous estimons que dans les rangs de l'armée, dans les rangs de la junte et même au niveau du CNDD et du gouvernement, il se pourrait qu'il y ait des hommes et des femmes de bonne volonté qui sont soucieux de l'intérêt et d'être en phase avec les intérêts du peuple de Guinée. Et en aucune manière, il ne souhaiterait être en marge par rapport à l'évolution historique de la Guinée. C'est la raison pour laquelle, s'il y a 600, 700, 800 000 Guinéens et un objectif 1 million qui descend dans la rue, dans tous les pays du monde, c'est une raison suffisante pour que le gouvernement en place, les autorités en place abdiquent et démissionnent parce que la souveraineté populaire se serait exprimée pour dire que nous en avons assez de votre politique. C'est ceci que nous voulons faire entendre comme message, que le peuple de Guinée votera demain un autre référendum, un référendum pour montrer leur opposition à la dictature et leur volonté d'évoluer en harmonie et en phase avec le reste du monde pour défendre des valeurs universelles que sont la liberté et la démocratie. On jentike ɗoo déclaration Mamadi Doumbouya. À l'époque, il qualifiait le capitaine Moussa Dadis Camara, le CNDD, de dictature, non? De dictateur, de dictature. Aujourd'hui, lui Bah Oury, en tant que démocrate, Leñol Pullo kadi, ko kanko woni arde hannde, inna kadi no soutenude Mamadi Doumbouya e nder dictateuriyaagal, Fulɓe no wareede, Bah Oury wolta e fus. Sifa ɓee ɗoo, goɗɗo no waawi innude Bah Oury ko Leñol Pullo, hakkunde mo Alla. On yii la déclaration de Bah Oury avant. Bah Oury qualifiait CNDD, Mamadi, l'autre là, comment, Dadis, de dictateur. Il vient aujourd'hui parce qu'il est en train de manger. Vous avez vu, il a même changé. Bah Oury a changé, il a grossi. Si on yiino Bah Oury ɗoo avant, ɗun no hori, a innay bonga, a innay bonga yeetee ɗun Madina. Bah Oury hari kuupi ɗin fow, on yi'ay veste gooto Bah Oury wattotono e nder hitaande, ko veste gooto. Yo remarque on veste Bah Oury ka, e dow lekka makko, e bleu ciel on. Ko ɗun Bah Oury watto. Ndaaree no Bah Oury woni e jalbirde jooni. Ɓandu ndun fow sanjino. Bah Oury sutti dollar, o sutti euro. O sutti dollar, o sutti euro. Franc guinéen Bah Oury memata ko devise e hoore devise. Sina franc CFA, ko euro, sina euro ko dollar. Bah Oury qui qualifiait Dadis dictateur. Et aujourd'hui, Bah Oury se met à côté d'un sanguinaire, d'un criminel international. Parce que Mamadi Doumbouya est un criminel international. Hein? Mamadi Doumbouya est un criminel international. Il a oublié à l'époque quand il disait aux gens qu'il ne sera pas candidat. On va écouter la petite vidéo là. Donc, enen Fulɓe, en accay o birdi birdi. En accay o birdi birdi. Suuse wolangol goɗɗo goonga, defandon leñol mon. Ko ƴiiƴan Pullo jogi ɗon. Iwata, iwata na on Pullo haa ñande alkiyama. Ndaare ɗo PV, ça c'était PV avant, hein. Ndaare ɗo PV avant. Ko PV ni, on yii mo ka foore, wa makko alaa kanko. Hande on to PV woni. O nani ɗo wo gagalo mu, gagalo mu. Ko on to woni hande? Yewa baga, gagale mu, gagale mu. Onon wata wolangol Mamadi Doumbouya, paykun, paykun bono Mamadi Doumbouya. On hulay Mamadi Doumbouya. Honɗum Mamadi Doumbouya watta on? On yegiti ko PV organise no o faux coup d'état, fii non yo ɓe accuse no président Cellou Dalein. Le coup d'état ko ɓe waɗuno ɗo o domicile d'Alpha Condé, on yegiti ɗum. Vous avez oublié ça? On yegiti ɗum. Ko honɗum faalanoɗon Cellou Dalein? Ko honɗum faalanoɗon la Guinée? Cellou doit à qui en Guinée? C'est les gens doivent demander pardon à Cellou Dalein. Parce que ce que Cellou Dalein a subi en Guinée, même Alpha Condé, entre Alpha Condé et feu général Lansana Conté, Alpha Condé n'a jamais subi ça, jamais. Ce que Cellou est en train de subir comme ça en Guinée là, c'est de jamais vu dans l'histoire. Gagnoo élection trois fois, o jatte wo, ɓatti ko leñol Pullo. Hay ɓe suuɗaali en goy, parce qu'il est de l'ethnie Peul, il est Peul. Il est Peul. Onon ɗum musata on. On ara ɗo wolana men fii réseaux sociaux. Réseaux sociaux no e nder Alqur'aana, no windi e nder deftere. Réseaux sociaux no windi e nder deftere. Hollee lan suratul on. Hollee lan suratul on ka windi. Landi suratul Maryama kadi, sa inni suratul Maryama no windi ka deftere. Suratul Maryama no ka nder deftere. Suratul Maryama no ka nder deftere. Ko ɗum porto ɓen ƴetti ɗoo inna Mary. Mary. Ko Suratul Maryama porto ɓen ƴetti ɓe modifi. Ko ɗum porto ɓen innata ɗoo Mary. La sœur Marie. Ɓen na Mary anglais ɓen. Français ɓen inna Marie. Ko Suratul Maryama ɓe ƴetti ɓe wayliti. Facebook no windi e nder deftere, hakkunde mon Allah. Ɓiɓɓe fulɓe no wareede ɗoo woo, sa yahi, a wolani, a waajike goɗɗo yeeso jama, hara a hersinii mo. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Accee, mawɓe Fuuta Jalon, accee. So on waawataa wallugol Cellou Dalein on henndoo laamu ngun, acciree men ni, men waɗana combat men, men waɗay combat men on. Si Allah jaɓi, Allah ko lanɗo. Kanko tagi leydi e kammu. Ñande goo Cellou laamoto Lagine. Ko ɗum min, huunde wootere aanini lan. Si Allah okkoraali balɗe e cellal Cellou Dalein, haray mi anndii ɗon ɓe woopay laamu. Mais si Allah no okkori Cellou Dalein balɗe e cellal, Allah okkoray ngu laamu Cellou Dalein. Fow kadi ni sita, ŋata juuɗe mum fii honɗum ɓe traitunoo ni Cellou. Si Cellou Dalein na vrai démocrate, hano ni nen en guerre civile, en ɓuriino hay Rwanda ni. Guerre ko waɗi Libéria, Côte d'Ivoire, en ɓurayno ɗum. Mais neɗɗo ini faalaaka guerre. Yo reeni ɗum fow hiɓe kansude mo. Ergine, ergine. Problème yawɗo prescription, gila 25 ans, ka ko 30 ans et quelques. Loi justice la Guinée on sariya on, la loi de la prescription ko 2 ans. 2 ans. Ko honno président de la République Lansana Conté watta décret? O ina wo avion ye. Cellou Dalein wano waawi opposade ɗo. Mamadi Doumbouya bandiru ndun ƴettuɗo Finkaari le 5 septembre. Il est venu, il a tué les gens, non? Il fait des décrets. Pourquoi il respecte le décret de ces voyous-là, de ces délinquants-là? Pourquoi quelqu'un qui n'est pas légitime, on respecte les décrets de ce dernier? Feu général Lansana Conté qui avait dit à Cellou, à l'époque Cellou était ministre des Transports, il s'est opposé même à affaire d'Air Guinée là. Kanko e Silla ɓe haɓiri fii ɗum. Yeeso aduna lan fow, témoin ɓe yalti Silla. Même l'ancien ministre des Finances yalti ɗo seeditike fii Cellou Dalein. Onon yo reeni ɗum fow ko ngayngu. Ɓe yaha ɓe liɓa galle Cellou ɗen sans justice. Sans kaydiire alaa ko yaltini ka tribunal. Avocat ɓe Cellou Dalein ɓen, ils ont fait opposition. Ɓe yahi ɓe déposi mémoire ji ɗin, ko ni innirte français ne, mémoire. Ɓe déposi ka tribunal. Ɓe yalti ɗo, wo qu'ils sont incompétents de juger le problème de deux chambres salon. Wo la justice s'est déclarée incompétent. Ko ɗon non mi anndunoo que la justice est devenue une justice privée de Mamadi Doumbouya. Sinon, les Kassory ne devraient pas faire combien d'années en prison, même si Kassory a été un mal nécessaire pour les Guinéens. Parce qu'ils font partie de ce mamaya-là. Ce que les Guinéens sont en train de subir aujourd'hui là, les Kassory sont les membres titulaires de ce problème. Et tous. Mais est-ce qu'ils méritent comme ça d'enfermer des gens? La justice sera la boussole. Cette boussole est devenue sous-sol. Onon yalton ɗo, vous parlez des réseaux sociaux. Réseaux sociaux no e nder Islam, hakkunde mon e Allah. Kono ngoy janngi Alqur'aana. Kono ngoy janngi Alqur'aana, menen men jannga Alqur'aana. Voilà. Menen men jannga Alqur'aana, men cippina deftere. Mais lan anndi, e hoore ko mi jannga deftere kon, Allah haa hannde winndaali e nder deftere réseaux sociaux. Ko ɗum, wo sa noddi goɗɗo, a wolanii mo yeeso yimɓe ɓe hara a hersinii mo. Ɓe! No, fii tun kon leñol pullo. Mi waawataa wolgol haalaaji goo yaltu ka haa ka hunduko an ɗoo. Ustaas ɓe ɓen noddiino lan, Konakiri, ɓe waajike lan piiji buy. Mi faalaaka waɗugol. Ko ɓe waajii lan kon, mi nani kon ɓiɗɗo pullo. Maa ɗum, o ko yaltuɗon ɗo, déclaruɗon, ɗum ko no muusi. Kala pullo ndaaruɗo ɗum wo hakkunde Allah, fii mon iway ka ɓernde on tigi. Ɓiɓɓe fulɓe no surra, surra, Bambeto ka, Bambeto. Ɓerɗe ɗen no heewi, ɓerɗe ɗen fof no heewi ɓiɓɓe fulɓe. Justice alaa haa hannde. 58 haa hannde, 58, 1958 haa 2024 ɗo. Ɓiɓɓe fulɓe no surre tun ni, warire ni, justice alaa. Yo reeni ɗum fof on alaa wolde. Ɓatti on takko Mamadi Doumbouya, yo ñaamude mbuuɗi, yo mari oto, yo mari cuuɗi climatisé. La ilaha, ɗum fof no laakara. Si goɗɗo jokki Allah, ɗum fof no laakara. Sa yahi laakara, ko ɗum menani no fiire ka deftere. Wo hay si ko Ferrari faalɗaa, discothèque wo fof, kala ko faalɗaa to wo Allah jonnete. Sa naati aljanna. Mais woɓɓe men, leñol pullo no hawji, no faalaa jawdi. Yo Alla okku on ndin jawdi. Ndin jawdi ko wonɗon ñaamude. Yo Alla ta wonana on niise ñande goo, ŋattitoɗon juuɗe. Accu ko woni arde la Guinée kon, ɗo e fin novembre no arde. Mi alaa wolda e fus. Winde tun o vidéo on, télécharge mo, maron mo souvenir. Ko woni arde ɗo kon, ɗo fin novembre ɗo, on yiyay. Si ko e leydi sariya kelɗundi nun, imamjo, on yii imamɓe no wola fii réseaux sociaux Sénégal, ma Côte d'Ivoire. On yii imamɓe no ƴetta tan maɓɓe, ɓe yalta ka réseau, ɓe wola ɗo fii réseaux sociaux. Réseaux sociaux ko moyen de communication. Si réseaux sociaux alaa no Mali hannde, Français ɓen yaltataa no Mali. Hano ni Français ɓen, hiɓe Mali kadi, hiɓe Niger, hiɓe Burkina Faso. Ko réseaux sociaux, communicant ɓe Malien ɓe ɓen. Mamadi Doumbouya fermi radioji ɗin fow, yo reeni ɗon, wolaali. O fermi médiaji ɗin fow, yo reeni on wolaali ɗum. Ko honto o dénoncete? Hay nder ka Alqur'aana no windi. Nelaaɗo Alla on, ko honɗum wowlunoo? Si on faalaa diina l'islam yo naatu e nder hakkil yimɓe ɓen fow, uddite cuuɗi radio. Ko min wowli ɗum. Ko min wowli ɗum. Ko Nelaaɗo Alla. Ɗo yo maayude, ko ɗum o wowlunoo. Si on faalaa diina l'islam on yo nanngu aduna Alla on fop, uddite radioji partout, partout, commune kon. Wowlanoo yimɓe ɓen, ɓe naato e nder diina l'islam. Mamadi Doumbouya no ari, mbuuɗi ko ɓe wujjata kon. Radio Espace e ɓeya, e ko dénoncayno, o ari o fermi ɗum fow jooni. Jooni, moyen communication ko lutti ɗo, ko woni e ɓe tampinde ko réseaux sociaux on. Aron onon innon jooni, ko ɗo ɓe waɗa association, onon naato e on birdi birdi wo ko yaw jooɗo innogol ɗo, yimɓe no wola ka réseaux sociaux, yimɓe no yella. Ko hombo himi o musique ɗo, yenni yimɓe? Ko leñol pullo yaltino musique. Goɗɗo yaltina musique, ko yenna yimɓe. Mamadi Doumbouya ƴetta kadi 4x4 wal jonna mo, sortie d'usine. On alaa yiide ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko on woni bumɓe. On woni bumɓe, on alaa yiide ɗum. Mi torike ma Alla, mi fattike ma Alla. Kala miijiiɗo wo janfagol Cellou Dalein, yo Alla ittu fiira e on tigi. Kala miijiiɗo kadi hikka janfagol fii laamu Cellou Dalein ta laamu, yo Alla wirtu on tigi. Yo Alla ittu fiira e mon. Yo Alla ittu fiira e on tigi. Mi torike ma Alla, mi fattike ma Alla. Ati Cellou Dalein bonnaa hay fus la Guinée. Iigol tun leñol maa ɓati mo mari gandal, Cellou no waawi gollude. Ko ɓati ko pullo, maa pullo laamotaako. Onon ɗum sunnataa on. Si goɗɗo inni on fow laamoto la Guinée, si naa leñol pullo, on anndaa ɗum ko yennugol neene pullo non. Enna kadi woɓɓe neene pullo bamba ɓiɗɗo lanɗo. Ɗum fow nde yennoro ɓuray ɗum. Ɗum fow alaa on waɗde hay fus. Jentee ɗo après, on va se quitter là. Hara en kiikiiɗe. Waɗee kergi ɗin, ɓe faalamo attaquegol page on, première page on. Addi Doumbouya kadi ko ɗum tun gaynanta lan. Jentee nan, jentee fii Alla. Hannde ka réseaux sociaux ji, ka ndaaruɗaa wo, ko yennugol yimɓe sabotage. Dare. Si a ndaari ka groupaaji, WhatsApp, Telegram, dande, ko yennugol yimɓe, huɗa yimɓe, woɗɗintina ɓe yurmeende Alla, qualifié ɓe. Ndaare. Sakiti. Ene, ɗum ko golle, ɗum ko golle, ɗum no windi e deftere, réseaux sociaux. Ko yo bonu, pellet ko fii yo bonu. Sabu fii honɗum? Si tawii ko wi'aa, julɗo on, si tawii a waajike mo e tawnde yimɓe ɓen, hara a hersinii mo, ko ɗum maaki ka. Si a waajike goɗɗo e tawnde jamaa on, hinaa waaju non, hersingol mo. Julɗo no mari sariya yahugol ƴetta yimɓe itta wonki maɓɓe. Julɗo no waawi immagol, inna ko a julɗo. Iya wara yimɓe itta wonki ɓiɓɓe fulɓe, wara ɓiɓɓe fulɓe, bandiraaɓe men, neeniraaɓe men, ɓiɓɓe paykoy mineurwoy, fella, hara ɓe alaa hay ka manifestation. Ɗum no windi ka deftere, no windi e diina l'islam. Ko non janngigoy deftere menen men jannga, wolane men ɗum honto windi. Jonne men innde suratul on. E teddingol fii makko. Si tawii non a waajike mo hakkunde mon. Wo sa waajike mo hakkunde mon. Mamadi Doumbouya bandiiru waruɗo yimɓe no nana waaju. E yi'ande ma. Jooni yahu ka makko, yewtoɗaa mo, himo falji. Honto feƴƴoton yahon ka makko? Honto feƴƴoton yahon ka makko? So moƴƴinaali de, maa alay. Hee, wo so teddinaali haray ko. Ko yaa saakitu. Si tawii faljere ko yaa saakitu. Ko yimɓe tato maa yimɓe nayo, maa ka o wannoo nde ɗon, ko ɗon tun ɓe anndaa. Jooni aduna on fow anndii fii. Aduna on fow anndaa e fenoowo, fenoowo ko fenoowo. Fenɗo wo anndoto. Ndaaree waajuuji ko woni feƴƴude hannde ka réseaux sociaux. Wo ka réseaux sociaux. Ko ɗum woni. Ko yenndirgol, ko sabotindirgol, o ɗaa jamaa. jamaa no sabota oɗa, oɗa jamaa no sabota oɗa. Oɗa no yenna oɗa, oɗa no huɗa oɗa. Oɗa hino wowla piiji ɗi tawata Mokoba faalataake nanude. Mo goonga, wo haalaaji Mokoba faalaaka nanugol. Réseaux sociaux ji ɗi wontani en problème. Woɓɓe ko ɗon woni rewde, no woodi mawɓe goo. Si ɓe udditi Facebook maa ɓe udditi WhatsApp, wonaa ko ɓe ɗaɓɓita goɗɗum goo, ko fii ko ɓe noddira woɓɓe. Ɓay haray ɗon no newi par rapport e noddirgol direct. Enen ɗoo fof, si en wii jooni en noddu e leydi goo, hara ko appel direct. Hay gooto hannde Est-ce que ɗum ko golle mon mawɓe? Ɗum naa golle mon non. On tertoto, ɗum naa golle mon few. Ɗum naa golle mon. So faalaa waajagol, yaha e waajoɗo Mamadi Doumbouya. Ko ƴetti deftere o huɗi kon, yo teddin konngol makko ngol. Ɓe hannde kadi ɓe woni jokkondirɓe, parce que ɓe yi'ay ton piiji arooji. Ɓe yi'ay ton piiji arooji. Ko ɓe faalaaka. Allahu akbar. Yiinaaɓe ko ɓe faalaaka yi'ude. Bakkaatu. Hiɗo waawi wi'ude wondema ko adii ɗoo kañum kadi hari karamoko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi darike ɗoo, mi hiwrike on fow musiɓɓe fulɓe Gine Gine. Jokken combat on, jokken Cellou Dalein. Kala pullo ka woni ɗoo, immoɗen jonnindiren juuɗe haa Cellou laamoo Lagine. Terte ko ɓe mawɓe woni e wolda ko. Si ɓe anndi sariya e nder deftere, yo ɓe yahu ɓe haalana Doumbouya, ko deftere Doumbouya ƴetti le 5 septembre. Doumbouya prêti serment. Yeeso aduna lan fow ko deftere o huɗiri. Wo wonataa candidat. On no warude yimɓe hannde. Foniké Menguè no mutina. Billo Bah no mutina. Sadba Coulibaly ko ni warira dans la sauvagerie. Hiɓe reeni ɗum fow ka réseaux sociaux, ɓe wolaali. Galle Cellou liɓaama, ɓe wolaali. Ɓiɓɓe fulɓe no wareede ka l'axe ñande o ñande, ɓe alaa wolude. Wargol ɗoo, inna en ɗoo wo, fe réseaux sociaux. Si réseaux sociaux alaano hannde, Mamadi Doumbouya jooɗotono Lagine no faaliraano. Mo sikkude ɗum so fermi radioji ɗin Lagine, haray c'était fini, il a gagné. Mais o anndaa Facebook no ñaaɗi ɓuri réseaux sociaux e médiaji ɗin wonnooɗi Lagine. Jooni o yii journaliste ɓen fow woni blogueur. Tous les journalistes sont devenus des blogueurs comme les blogueurs maintenant. Quand je disais à Lamine Guirassy, faites beaucoup attention. N'appelez pas Mamadi Doumbouya président de la République. Ne dites pas que Mamadi Doumbouya a acheté un avion pour les Guinéens, avion Bonga, avion sans amortisseur. Les Lamine Guirassy, les Coco Pro Max là, ils étaient contents de ramasser les milliards avec Mamadi Doumbouya. Mais dès que Mamadi Doumbouya ne donnait plus l'argent là, ils ont dit non, qu'ils ne sont plus avec lui. Mamadi Doumbouya aussi est passé à la vitesse supérieure. C'est le cas d'Eli Kamano. 2 milliards et quelques de francs guinéens. Il soutenait Mamadi Doumbouya, non? Où est Eli Kamano aujourd'hui? On ne peut pas soutenir un bandit dans les mensonges. C'est l'homme qui crée l'histoire. L'histoire n'a jamais créé un être humain. C'est nous qui créons l'histoire. L'histoire ne va pas nous créer nous-mêmes, c'est nous qui créons l'histoire. Donc portez-vous bien, le combat continue. Vive la vérité en République de Guinée. Kala mawɗo yaltuɗo ɗoo wo innugol en ɗoo fii réseaux sociaux, haalanee mo ɗum winndaaki e diina l'islam. Facebook ko wonaali hay duuɓi 20 gila Facebook yalti. Anndanooka e nder deftere si Facebook no winndaa to. Ka, aw ko ɗum. Hiɗee leñol mon. Hiɗee leñol mon, onon mawɓe Fuuta Jalon, hiɗee Cellou Dalein, hiɗee leñol mon. Ngayngu ko Cellou Dalein waɗaa kon, Maninka waawataake waɗeede ɗum. Si ko Alpha Condé wonnoo waɗeede ɗum, hano guerre civile naatino Lagine. Hiɗee Cellou Dalein, Cellou Dalein bonnaa, o waɗaa on fus, on jooɗii tun añi o. Fii men mere fuu añirɗon Cellou Dalein. Mais yalla rew laaɓal hakkunde mon. Men jogaaki doole. Men jogaaki milliard. Mais Alla ko lanɗo. Yo Alla rew laaɓal hakkunde mon, onon leñol pullo. Kala wonɗo naatugol janfagol Cellou Dalein. Wallaahi, billaahi, tallaahi, ko neɗɗo mumunte. Alla wirtay on, on fow gooto gooto, haa aduna lan fow annda. Awa, partage o vidéo ka nder groupe ji fow, lan hiwro. Baba Galle, lan hiwro ma Californie. Ousmane Ba, an kadi lan hiwro ma. Docteur Ismaël Ba, lan hiwro ma Paris. Hamidou Bari, je te salue aussi. Habib, aux États-Unis, big up à toi. Mamadou Américain, lan hiwro ma, e ɓeyngu ma, Madame Ba, yette Ba, jon lan hiwro e nder New York. Camara, an kadi lan hiwro ma nder New York on. Birdi Birdi, an kadi lan hiwro ma e nder Canada. Lan lanndo neene ma si no e jam. E famille mon fow si no e jam. E Karamba, an kadi lan hiwro ma. Lan hiwro on fow, kappere nden Gambie, mi yeggitaali ma. Soirée, an kadi États-Unis, mi yeggitaali ma. Lan hiwro on fow. Karamoko Inter Doole, lan hiwro e nder Zéro Crayon. Voilà. Donc, partagez o vidéo ka nder groupe ji fow, haray en kiikiiɗe kadi. Donc, combat on ko en jokku nan. On yi'i lo diaspora ko waɗi kon France ka. O tampini CNRD. Humiliation totale. Des délinquants comme ça. Bandiiji ara nanga leydi, mawɓe no yalta ɗoo fii wowlugol réseaux sociaux. Menen men haajaa e ɗum. Fulɓe no wareede, Lagine no magasinji Fulɓe no bonneede gila ɓe ari. Ko Fulɓe njalo ɓe woni e warde ñande o ñande. On leñol Pullo, on jonni justice goɗɗo. Vraiment, fii tun lan teddi non kon leñol Pullo. Si ko goɗɗo goo non ɗoo, billahi, mi wolayno ɗoo haalaaji fof hottotono lan. On non ƴettoto on sifa o courage on wolon fii Facebook, wo piiji fof no wole Facebook. Ko ɗum porto ɓe yaltini Facebook. Ko ɗum ɓe nata la liberté d'expression. Mamadi Doumbouya ka charte makko, à son article 8, yahe janngon ko windi ɗon kon. Yahe janngo si mo innuɗo manifestation wattaake. Kanko tigiri windiri ɗum, on charte privée. O ɗaɓɓani Lagine charte privée. Article 46 kadi ko waɗi ɗon kon, ko goɗɗo forsuno mo. Ko goɗɗo ini Mamadi Doumbouya d'écrire l'article 46 dans les chartes là. Hein? L'article 8. Qui a autorisé Mamadi Doumbouya d'écrire aussi 77 et 37 là-bas? Pourquoi il ne respecte pas? Pourquoi il ne respecte pas? Qui il a consulté? Quel est le Guinéen que Mamadi Doumbouya a consulté avant de créer la charte, ses propres chartes privées là? C'est des chartes privées. Aujourd'hui, la Guinée est le seul pays au monde qui existe sans constitution. Ça fait plus de 3 ans que je dénonce ça. Mamadi Doumbouya peut faire ce qu'il veut. Il peut kidnapper quelqu'un, il peut tuer quelqu'un, il n'y a pas de justice. Il est permis à tout. Il a pris les titres fonciers de Conakry et de la Guinée aussi. C'est pour son papa. C'est pour son petit clan malinké là. Warano men ɗo wolano yimɓe, les Guinéens souffrent. Hande ndaare taro o ala. Mamadi Doumbouya naali ɗo qu'il a construit plus de 2000 kilomètres de route de Conakry jusqu'à Abidjan là-bas. Où sont les routes aujourd'hui? Où sont les routes en Guinée aujourd'hui? Dieu, non, Dieu est grand. Allah a bien septembre pour mettre leurs mensonges là au dehors. Regardez la route de Dalaba. On ne parle même pas de Boké. Même Kagbelen à Conakry ici là, Dibreka sur la route de Coyah, tout est Dibreka. Regardez la route de Dibreka aujourd'hui. Ora ɗo wolana men piiji. Menen, men faalaaka nanda e fus fewndo ɗo. Programme amen fewndo ɗo ko honno Sellu hendirto laamu ngu. C'est tout ce qui nous intéresse. Mamadi Doumbouya, c'est un psychopathe délinquant, c'est un foutomania, c'est un assassin, c'est un criminotocrate, c'est un voyou international. Il doit dégager le pays là. Donc portez-vous bien. Partagez au petit live ɗo ka nder groupeji fof haray. Je suis sur mes nerfs comme ça là. Donc quand je suis sur mes nerfs là, non, ɓen ara ɗo innugol fii réseaux sociaux no windi e nder Alqur'aana.